Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuihni 2026 May ni 7 tlawngkai ni li zing ahcun Gua ah vanzam pathum in bom an thlak. Karen ram Bilin peng ah vanzam in hriamhrei a thlak. Yangon Airport ah rit theih si billion 2 man lenglo an kai. Okphu ih ralhrang lamṭang misual pahnih an kap that. Mandalay Myitkyina zin tluan ralkap council in an ong. Wetlet ah ni hnih sung vanzam in bom an thlak. Nauhak telin mi pathum an thi. Falam DC le department hnaṭuantu ding mi 100 hrawng Falam an thleng. Kale Siso ralhrang pawl CDM Siyin in bom an rak puah ih 13 an thi. Tlun maw tlun lo timi Salai Siang Cung Luai ih nganmi cahram. Tidim peng Phunom biakinn drone in bom an thlak ih PDF Zoland ralkap pasarih le khuasungmi pathum an thi. Ni hnih sung kahcolh an tiam awkmi thlen hlan te ah Russia in Ukraine a kap ih mi 27 an thi. Mi 70 lenglo in hriam an tuar timi thuthang pawl le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Gua ah vanzam pathum in bom an thlak. Rakhine ram Gua khuapi cu May ni 6 sim lamah jet fighter pathum in hruan aw tlut tlawn bom an thlak tiah thei a si. Simlam nazi 2 hrawngah jet fighter pahnih an hung zuang ih, cuih hnu simlam nazi 4 le minit 40 hrawngah jet fighter dang pakhat, cutin jet fighter pathum rori in bom 30 tlun an hung thla. Y-12 vanzam in thlingthla ih a hel rero hnuah jet fighter pawl in bom an hung thlak. A hlan ih ralkap pawl rak umnak Nga Tong Chau kiangah a tla. Tuhrawng cu Y-12 vanzam in in rung hel ringring ih ihhmuh khal a thaw thei lo. Ziangtikah saw bom in thlak ko sawh ke tiah kan thla phang ringring, tiin Gua khuapi laihlum nupinu pakhat cun a rel. Rakhine ram Gua khuapi hi ralhrang ralkap pawl in lak sal tumin jet fighter ih bom an thlak leuhleuh ih tlunah ti ralkap pawl khal in hla ral ihsin pukpi in an kap ṭheu. Ralkap council lobby pawl cun Gua khuapi cu ralkap in kan control zo tiin an ngan nain Arakan Army AA in an control a si tiah tualsung mipi pawl cun an rel. Karen ram Bilin peng ah vanzam in hriamhrei a thlak. KNU Brigade 1 in ralhrang kem la ding ih operation an neih rero lainak Karen ram Tathung District Bilin peng sung ih Waintapan kem ah May ni 4 ni ah khan ralkap council in vanzam hmangin hriamhrei fun an thlak. Zingah paramotor pahnih in an hmaisial in bom an rak thlak phot ih, cuih hnu ṭausang nazi 11 le minit 45 ah Y-8 vanzam in parachute in hriamhrei a hung thlak. Simlam khalah Y-8 vanzam hin ṭum hnih lai a hung thlak bet. Cuti vanzam ih hriamhrei an thlak rero lai ah Waintapan khuasung cu ralhrang pawl in pukpi le meithal in an rak kap rero. Khuasung ah kangmei suak a um tiin tualsungmi pawl cun an rel. Waintapan le a kiang ih Chauphia khua cu nitin deuhthaw vanzam ih bom a thlak hleiah pukpi, drone, paramotor pawl in bom an thlak ringring ih khuasung ih inn ziangmawzat an kang tiah May ni 5 ni ah mipi ralkap lam in thu an suah. May ni 4 ni vanzam ih hriamhrei a thlakmi sungin bom pakhat le ziandawng 18,000 mipi ralkap lam in an rak ngah. Bilin peng sung ih Liki le Waintapan kem cu April thla thawk ihsin KNU le PDF ṭangrual in an rak kap ih April ni 12 ni ah Liki kem an rak la thei. Yangon Airport ah rit theih si billion 2 man lenglo an kai. Rangoon International Airport ah Malaysia ram ih phurh dingmi lungthawh si methamphetamine kg 93 rori mi paruk kut ihsi an kaih thu CCAD Myanmar in thu an run suah. An rak kaih ni tak hi cu April ni 26 ah khan a si. Zinglam nazi 8 ih Rangoon International Airport ihsi Malaysia ram Kuala Lumpur ih zuang dingmi vanzam totu ding passenger pawl ih zalpai luggage X-ray ih an checknak ah mi paruk zal sung ihsin methamphetamine sihlum kg 83 an kai. An kaihmi pawl an hlengnak ihsin cuih ni lala ah Mingala Taungyup peng ramdang thil kuat suahnak company office pakhat ihsin methamphetamine sihlum kg 9 le a hrek an kai bet. Cuih rit theih sihlum pawl run kuattu khal an zingzoi peh ih Shan ram saklam Lasu khuapi veng ṭhen pahnihnak ih hotel pakhat ah a kut sung ih methamphetamine sihlum kg 1 thawn an va kai bet. Rit theih sihlum an kaihmi zate kom in kg 93.15 a si. Hi ṭum methamphetamine sihlum an kaihmi zate kom hin Myanmar ciat million 2316 le ting 70 le ting 5 man hu si ah an ruat. Malaysia ram sung kuat lut ding ih tawlreltu Tibaw peng ih ta khal an va kai bet ih an zatein daan ding lai vekin case orhter an si. Okphu ih ralhrang lam ṭangmi pahnih an kap that. Bago ramṭhen Okphu pengah ram buai densen ih ralkap lam ṭang tahratin mipi a phunphun ih harsatnak thlentu hriamhrei kai misual pahnih cu tualsung dothlengtu pawl in an kap that, tiah thei a si. May ni 6 simlam nazi 1 le khuai ah khan Okphu peng Wainci khua ih ralhrang ralkap lam ṭang Caw U ti an kawhmi pa cu Piro ih khua ih a rualpa Aung Zawi inn a len lai ah mipi ralkap pawl in an va nam ih 5.56 kut tuah meithal thawi a rak kilven awk ruangah kah awk tonnak a thleng ih Caw U le Aung Zaw cu a hmun ah an thi. Hite pahnih hi ralhrang pawl hrang thlingthlatu an ṭuan men duh tawk lawn, mipi veivak an kai, sumpai an dil, sumtuahnak hrangah sumpai thapawknak an din, a phunphun ih tualsung mipi harsatnak thlentu an si. Caw U le Aung Zaw te kut sung ihsin tualser pistol zun khat, kutden bom pakhat le 5.56 ziandawng paruk ti pawl an la ngah. Dothlengtu pawl phiar sawm le ralhrang lam ṭang ih mipi hnaihnoktu pawl zohman in naihniam lo dingah Tayawri District mipi ralkap pawl in tualsung mipi pawl ralrinnak thu an than. Mandalay ihsin Myitkyina zin tluan ralkap council in an thunun ih zin an on zo thu an phuang. May ni 6 ni ihsin Mandalay Mataya Myitkyina zin tluan an thunun thei thu le zinpi an on zo thu ralkap council pawl cun an run than. An thusuah ahcun khuapi an lak dan a sangsang in an run tarlang ih, 2025 July ni 23 ah Tapeihcin le a kiangkap, August ni 24 ah Mataya khuapi nisuah lam Phayawng tlang khur sung suak leihnak hmun pawl, August ni 28 ni ah Alpha Cement cetzung, November ni 7 ni ah Seroji, December ni 19 ni ah Sinku, 2026 March ni 12 ni ah Mandalay Mataya Sinku Tapeihcin zin tluan le Takawng khuapi, March ni 25 ah Takawng ihsin Ṭhichain, April ni 16 ah Ṭhichain ihsi Kata fehnak zin tluan, April ni 30 ah Indo, May ni 5 ni ah Mawlu khuapi, May ni 6 ni ah Kachin ram Muhngin peng Nansi Aung khua ih ralkap council milai pawl thawi va pawp aw in Mandalay ihsin Mataya, Tapeihcin, Tagaung, Ṭhichain, Kata, Indo, Mawlu, Nansi Aung, Muhngin, Mukawng, Myitkyina tiin Mandalay le Myitkyina karlak zin tluan hmuahhmuah an control thei thu an run than. Hi an operation hi kum khat le thla thum a rei ih, anmah ralkap council thusuahnak ahcun voi 322 an kap aw ih, mipi ralkap 138 thi in, mipi ralkap pawl kut ihsin meithal zun 332, ralthuam ziangmawzat an lonsak ih, ralkap council lam in ralbawi le ralkap ziangmawzat in an nunnak an hlan thu khal an rel tel. Watlet ah ni hnih sung vanzam in bom an thlak, nauhak telin mi pathum an thi. Sagaing ramṭhen Watlet peng nisuahsak lam ih Sakhanta khua cu May ni 5 le ni 6 ni ah a zawnzawn in ni hnih sung vanzam in bom an thlak ih, nauhak pakhat telin tualsung mi pathum an thi, mi pathum in hriamhma na zet an ngah, tiah Watlet hmunram information pawl in an phuang. May ni 5 zan, zanṭim nazi 12 luan hrawng ah khan Mandalay Tara-U Air Base ihsi pok vanzam pathum cun Mumeih peng an pan hnu an tlun zin ah Sakhanta khua bom an thlak. Hi ṭum ah kum 48 mi nunau pakhat, kum 50 mi mipa pakhat le kum 31 mi mipa pakhat an zaten mi pathum an thi ih, kum 7 mi nauhak pakhat le pitling pahnih in hriamhma an ngah fawn. A thaisun May ni 6 simlam nazi 3 le khuai hrawngah Shuibu khuapi ralkap training tlawng nambar 8nak ihsi an thlah suakmi kamikaze thihhnawh drone pahnih in Sakhanta khua ah bom voihnih an thlak sal. Falam DC le department hnaṭuantu ding mi 100 hrawng Falam an thleng. Chin ram saklam Falam khuapi ih a cozah zung pawl ong sal dingin May ni 6 ni ah pengkom hotu DC ih hoha in a cozah zung ih hnaṭuantu ding non-CDM 100 rual hrawng simzawng ah Falam ih an thlen thu thei a si. A hmun ih rak um cia ralhrang ralkap pawl in Falam Town Hall ah zanriah rak son in an hmuak. Cun ralkap sibawi pawl hmangin Surbung vanzam ṭum hmun ah clinic an ong ih civil mi pawl nan zoh awter tengteng ding a si, tiah an fial. Surbung clinic in nan piah awk ih nan ṭhat thei lo lawngah Falam khuapi sung ih sizung ah nan piah aw ding, tiah khauh zetin dan an tuah. Falam khuapi sung lut ding cun an hnen ih theihpitnak ca lak a ṭul thu le zan thim ih torchlight vang ih veivah an sian lo thu an rel ih Lai meithal le ziang hriamhrei hman nan keng lo pei tiah dan khauh zetin an tuah. Kale Siso ralhrang pawl CDM Siyin in bom in an rak puah ih mi 13 an thi. Kale si Chinram saklam sotu ralhrang ralkap pawl cu CDM Siyin mipi ralkap pawl in May ni 5 ni ah khan bom in an rak puah ih ralhrang ralkap 13 thi in an kut sung ihsin meithal zun thum an lonsak thu an rel. Hriangzang khuakiang coffee dum an thlen ciah ah kan rak puah ih a hmun ah ralhrang 13 thi in meithal zun thum kan long ngah tiah CDM Siyin cun an thusuah ah an tarlang. Tui caan ahcun tlun maw tlun lo timi Salai Siang Cung Luai nganmi cahram kan run than duak ding. Mipi lam dinhmun cun kan cin bantawk ah khualtlawng men si loin Falam khuapi suahsan rori ṭul dinhmun kan rak tep dah zo ih cui suahsan rori hnuah tlunsal theinak caan a ummi pawl tla kan rak tep sal rero zo. Hlan ahcun vanzam kha a ṭih aw cio ih cui sap ah a tlung cia pawl khal suahsan sal leuhleuh a si aw thawn tlun maw tlun lo ti ruah awk sungah caan a her danglam zut zo thawn ei le in hman tinak ih lai ah vah sukso le thilri thiar sukso ih sumpai cem liam a tam duh zet ti vek pawl thu dangdang ruahnak ih talang ah caan a rak liam thluh. Mai khua le ram ih tlunsal theinak caan kan rak tep rero zo. Cu pawl lakin tuiṭum ahcun vanzam ṭih ding a um nawn lo timi le thuhla tampi lak ih tel vemi pakhat cu fale tlawngkai nei hrangah tlawngkaiter theinak ding hmun hnget a um maw um lo ti tla hi a thupimi ruah ding lakah a tel tiin ka ruat. Rambuai pek ah kha cun fale tlawngkaiter lo ding ih sawm awk a rak si ih, rampi dinhmun ih sawmnak a tuahtu luban pawl len ramleng ih an fale tlawngkaiter thei, ramsung khalah do reromi a cozah ih theihpitnak thotho ih onmi bulpak tlawng pawl ih ret aw thei neinung an rak si tlangpi. Khatlam khatlam ṭih awk tonsan dinhmun ah mipi pawl lakah tlung uh, kir uh timi thu cu a hnek ih hnek awk ci a si lo. Mai tlun ngam le ngam loin lai rel sawn ding. Tlung, tlan, tlungsal, tlansal timi cu sim lo. Timtuah awk men hman hi a tep dah zotu pawl cun ziangtlukin a bangthlak ti kan thei cio ko ding. Thil pakhat ummi cu pangah timi cu milai kan si ve ih ruah tengteng ṭulmi cu a si ko. Asinain cui pangah timi ta rori lawng ih a tawp a si len ziang kha kan ti ngah lo ding tinak a si. Ziangkim rak tep ve zotu hrangah tuiṭum tal cu ti ringringmi ton teh dahmi pawl vun ruah ah thil fiangmi cu a tlungtu ding le si cuang fawn lo ih hmun dang ih umhmun hnget a khuar zotu pawl ih ṭongmi ngaisak luan tuknak hin mai innsang hrangah ziang thil hman a suahpit lo. Ral kan kennak a rei thlang ih innsan man le a kai deuhdeuh thawn nan thlakhat innsan man te cu kan lo bawm ve hnik ke, ei in tla nan har tuk pang kei himi te hi ti ih mi ruattu an si le cu thuhran. A har a nom, ram ṭhat ram siat, vaih uar lar san, vai thei ve dinhmun, ziangtik lai khal ih Falam khua ta rori lawngah ti ih a tang ringringtu kannih hrangah cun ziangvek dinhmun hman va si aw sehla Falam khuapi luahsal thei ding hi kan hngahhlap bikmi cu a si rori. Salai Siang Cung Luai, Thawilak ni 5, 2026, zan nazi 10 le minit 48. Tidim peng Phunom AG biakinn drone in bom a thlak ih PDF Zoland ralkap pasarih le khuasungmi pathum an thi. Chinram saklam Tidim peng Phunom khua ih AG biakinn cu May ni 6 ni ah ralhrang pawl in drone in bom an thlak ih PDF Zoland ralkap sung ihsin nunau pali le mipa pathum, khuasungmi pathum an zate kom in mi 10 an thi hleiah AG biakinnpi khal a kangsiat thluh. Drone ih bom an thlak caan hi simlam nazi 4 hrawngah a si ih, bom pathum an thlakmi sungin pakhat lawng a puak ih pahnih cu an hrulh hram. Simlam thim zawng nazi 6 hrawngah drone hmangin bom an thlak lala ih hi ṭum ah si AG biakinnpi a kang. PDF Zoland ralkap pasarih le khuasungmi pathum an thi ih hleiah patar pakhat khal in hriamhma na zet a ngah. Ralkap Council pawl ih thupom thehdarhnak Nipiro timi Telegram channel ah May ni 6 sun ah khan hitin an ngan. PDF Zoland hriam ngah pawl, Tidim Thuammual tlang do awknak ih hriam ngah PDF mi 30 an beunak hmun kan thei fiang. Hei lei ṭaihne siyung ah an um, tiin satellite zuk thawn an tar. Tahan palik zung kiangah ralhrang in phone le bike an check. Kalaymyo khuasung Tahan ih Kawl kulh zin phei Tahan palik kem kiang Varparh veng tlawng inn ti an kawh ṭheumi A Ṭha Ka 5 kawt ah May ni 6 sim lamah khan ralhrang rual in mipi veivak pawl ih phone le an bike an check nasa. Kalay khuapi sung ih ralhrang ralkap pawl um ṭheunak tuihrawng ih ralrin ṭul hleicenak hmun pawl cu May ni 6 sim lam thuthang ah kan rak than zo ih ngai ngah hrih lo kan rak um pang tla le va ngai sal cio dingah kan lo sawm. Ni hnih sung kah colh an tiam awkmi thlen hlan te ah Russia in Ukraine a kap ih mi 27 an thi, 70 lenglo in hriamhma an tuar. Russia le Ukraine ram khat Soviet Union an rak si lai, leitlun ralpi pahnihnak ih German an rak neh lawmnak ah May ni 8 le ni 9 ni hi ni hnih sung kah awk cawl dingin lungkim tlangnak an nei ih, cuih an kah colh ding ni thlen hlan ni khat duh ah Russia in Ukraine a kap ciamco. Kah colh ding hi Ukraine lam rawtnak a si ih, anmai ram caan siar ih May ni 6 zan ṭim ihsin an kah colh hi thok ding a si. Russia hin hrokhrawl thawh in cuih Victory Day thlen hlan May ni 6 ni ah drone 108 le missile pathum in Ukraine ram ih mipi umnak hmun pawl a kap. Drone 89 cu Ukraine in van parah an rak kap puak thei. A tam sawn an kah thlak ngah lo tikah tu vekin minung 27 rori an thi ih mi 70 lenglo in hriamhma an ngahnak san a si. An drone bom thlak pawl hi a menmen lo cu si ding. Concrete inn pawl hman khitin an cip seksek thluh thei. Ukraine khal in na thungai maw na rel tiin Kherson le Chuva Republic ih Russia zinan suannak hmun le an cetzung pawl a kap kir ve nasa. Russia in Ukraine a nawr pek ihsin tuini tiangah Russia ram ih mithi zat hi 275,000 ihsin ting 5 karlak hrawng a si ih Ukraine ram sung ih mithi zat hi mi 55,000 ihsin 140,000 karlak hrawng a si tiin an ruat. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak cu danglam deuh in aw. Saam hlabu nambar 73nak hi a ca thawi tarlang in nuamten ka run siar ke, a zawn thei thei in rak zawn ding hau khaw. Saam hlabu fing 73nak. Pathian ih dingnak. Pathian cu Israel mi hnenah le thinlung thiang a neimi pawl hnenah a ṭha a si. Asinain kei cu ka tlu zik thlang, ka ke pawl an nal zik thlang a si. Ziangahtile mi hngal pawl khi ka iksik ih mi ṭha lo pawl milian ih an can khi ka hmu thei lo. Anih pawl cu natnak zianghman an tuar lo, an harhdam zet ih an cak zet fawn. Midang tuar zet in an tuar lo, harsatnak khal midang tlukin an tong fawn lo. Curuangah an hngalnak cu ṭhi bangin an or ih thazaang ih mi nehnak cu angki bangin an hruk. An thau tukah an mit a cur liailiai, an thinlung cu aatnak in a liam hluahhlo. Midang cu capohnak ah an hmang ih mi siatnak thu an rel, an hngal zet ih mi hmuhsuamnak thu lawng an rel. Vancung ih Pathian an relsia ih leilung tlun minung hnenah hngal zetin thu an pe. Curuangah Pathian ih minung pawl hman an lam an hoi ih an relmi hmuahhmuah cu lungtho zetin an zum. Anih in, "Ziangtinso Pathian in a theih thei ding? Anih Cungnungbik cu theih theinak a nei maw si?" an ti. Mi ṭha lo pawl cu hi bangtuk an si ko. Thil tam zet an nei nain tam sinsin nei an duh. Thianghlim zetin ka um ih ka kut khal sualnak tuah lo ih a um hi a lak maw si ṭheh ding? Maw Pathian, sun nihlawh i tuarter zo, zing tinin hremnak i pek. Cubangtuk cun keimah in rak sim ningla na minung pawl zuar thlaitu ah ka cang zo ding. Curuangah hi thu cu thuhar zet si hmansehla theihthiam ding napi in ka zuam. Cule na biakinn sungah ka feh. Cutik lawngah mi ṭha lo parah ziangvek thil a thleng ding ti ka thei ngah a si. Lamzin nalnak ah anih cu na ret ih siatnak sungah na tlakter hai. Hmakhatte ah hlohralnak an tong, an cemnetnak cu rapthlak za a si. Maw Bawipa, anih cu zinglam ih a hlo ṭhehmi mang vek an si. Na ṭhang tikah ziang an bang ti hman na cing nawn lo. Ka lung a sia ih ka thin a nat zet tikah mi aa ka bang ih zianghman ka ruat thei lo. Na hnenah ramsa bangin ka nung. Asinain cat loin na hnenah ka um ih ka kut in i kai. Na remruahnak in i hruai ih a netnak ahcun upat hminthannak thawn nangmah in i pom ding. Vancung ah nangmah siar lo ziangso ka neih, nangmah ka lo neih hnu ahcun leilung tlunah ziangso ka hai. Ka thinlung le ka taksa hi ṭumsuk deuhdeuh hmansehla Pathian cu ka cahnak a si. Amah lawng hi kumkhua ih ka covo a si. Nangmah a lo dungtuntu pawl cu an thi tengteng ding. Nangmah ah mi zuangzam pawl cu nangmah in na siatsuah ṭheh ding. Asinain Pathian kiang ih ka um hi ziangtlukin so a ṭhat. A thil tuahmi hmuahhmuah sim le rel dingah Bawipa Pathian cu ka beunak ah ka tuah zo. Kaikawdor le tolhnal zik ih kan hawr cuaco, kan tluk zik cuahco caan khalah si e, raltlan mangbang ih kan thinlung le kan taksa ṭumsuk deuhdeuh in tlanglam cuan ih khuiinso bomnak a rat ding ti hman kan theih lo lai khalah Pathian cu kan cahnak a si ringring. Amah lawng hi a ṭung hmunmi kumkhua ih kan covo a rak si ringring. Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a rak ngai ṭheutu upatmi nu le pa, u le nau pawl nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.